wasiat Syekh Said Muhammad As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Lazimkan oleh kamu, hai segala muridku, sembahyang lima waktu berjamaah. Ini di antara nasihat sidin lawan kita barataan nang handak jadi murid sidin. Meskipun kita kada sejaman lawan sidin, tetapi bila gawian kita manurut apa ujar sidin, insya Allah tahubung aja lawan sidin. Ya. Ujar sidin, selama ikam itu handak menjadi murid aku, bahasa Banjar tu maasiai ujar apa aku pandir, aku nasihati. Jar sidin, di antara nasihat sidin dan wasiat sidin, wahai muridku, sumbahyang dijaga. Sumbahyang fardu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nah, pulang, selain menjaga sumbahyang fardu ini, usahaakan, ujar sidin, dengan berjamaah. Minimal orang berjamaah itu imam saikung, makmum saikung. Laki pian jadi imam, pian jadi makmum. Berjamaah tu ngarannya. Laki ulun, guru ai, jangankan jadi imam, disuruh bisa ajan, apa, bang haja mangaradau. Nah, ini ya kada bisa lah bahasa. Kaya apa, guru? Bolehlah ulun nang jadi imam? Oh, jar nang bini. Kaya apa syaratnya? Si bini itu kita buka fikih lagi, ya lah. Kada sah apa, babinian itu jadi imam lalakian. Nah, kada sah. Kenapa jadi kada sah, guru? Aturan agama nang kaya itu, aturan syariat, aturan fikih. Mun dipikir-pikir pulang, kalau pina kada jadi sumbahyangan. Kenapa, guru? Hari dingin, pian batungging rukuk sujud. Nah, kalau pina disergap laki pian di belakang, kada jadi sumbahyangan. 9 bulan kada sumbahyang. Nah, itu tuh di antaranya. Jadi kada boleh babinian jadi imam lalakian. Amunnya babinian barataan pang, guru, urangnya jadi imam babinian, boleh lah? Boleh. Babinian jadi imam, yang makmumnya babinian jua. Amun lakian boleh jadi imam, apa, makmumnya lalakian barataan, atau makmumnya babinian barataan, atau makmumnya bacampur. Ada binian, ada lakian, ada kanakan, ada wadam, boleh aja jua mun lakian jadi imam. Itu tuh. Jadi usahakan sumbahyang itu berjamaah. Syekh Saman Al-Madani manasihati seluruh murid sidin. Mun kita handak tabuat dalam kapal sidin, bahasanya tuh, ya, handak turut ya apa nasihat sidin. Di antara fadilah urang sumbahyang bajamaah itu, pertama, di antaranya 27 gandaan darajatnya daripada urang nang sumbahyang saurangan. Pian sumbahyang saurangan, kawan pian sumbahyang bajamaah, sama aja subuh tu dua rakaat, saurangan kah bajamaah kah sama dua rakaat. Johor tu pang sama empat rakaat barataan. Kalau ai misalnya sumbahyang saurangan dua rakaat aja, boleh lah, guru? Boleh digawi, tapi kada sah. Lain qasar nih lah. Sama aja mun berjamaah dua rakaat subuh, sorongan dua rakaat subuh, juhur berjamaah empat rakaat, sorongan empat rakaat jua. Baik gawi berjamaah. Ya kan? Kemudian di antara fadilah sumbahyang berjamaah itu adalah diterimanya sumbahyang kita. Diterima sumbahyang orang yang melakukan sumbahyang itu berjamaah. Ini fadilahnya luar biasa. Nilai ibadah kita itu tergantung daripada khusyuknya kita. Sedangkan kita orang awam ini, di pintangan takbiratul ihram gin khusyuk, arti khusyuk tu pemahaman kita orang awam nih lah. Arti khusyuk apa tu orang nyaman dipaham? Ingat sorang ini lagi sumbahyang. Ini kita mahayabang sumbahyang, awak kita, pikiran kita macam-macam. Nah, iya am, gangan tadi kada ingat tauyahi sumbahyang juhur nih padahal. Nah, iya am, apa-apakah kada khusyuk gitu. Makanya di antara yang membantu khusyuk sumbahyang itu, tuntungakan gawian atau tunda sama sekali gawian tu. Imbah sumbahyang atau tuntungakan waktu masih panjang. Nah, itu sumbahyang sorongan nih. Kena ngahaur lawan pikiran kita. Tahu haja hari kaya ini nah, panas ya, hujan bakajut, tapasan di luar hibak. Allahu Akbar. Pina babunyi tek tek, nah iya sudah. Jadi kaya apa supaya nyaman khusyuk? Putiki dulu. Hujan kada hujan urusan belakang. Yang penting sumbahyang kita kada memikirakan tapasan. Itu tuh. Nah, di antara sumbahyang nang fadilahnya berjamaah tadi harat banar, pasti diterima. Khusyuk kah kita atau belum khusyuk atau kada khusyuk kah kita? Lihati imamnya, oh, sekalinya imamnya sama. Mahayabang jua pikiran. Awak di langgar, awak di masjid, di musala, hati macam-macam ke sana kemari. Kada, ya, jaka umpamanya tu labihan sumbahyang tu kada merasa jua, kada ingat lagi berapa ini, ampat kah tiga kah sudah. Ampat kah tiga kah sudah. Kanapa? Mahayabang tadi. Nah, kita katuju mahayabang hati ini baik umpat bajamaah. Di antara fadilahnya tadi napa? Diterima. Memandang apa? Memandang kita mau sumbahyang bajamaah. Itu tuh. Dan sumbahyang Jumat wajib lawan lalakian. Nah, wajib lawan lalakian. Padahakan lawan laki pian, anak pian nang sudah balik, hari Jumat wajib sumbahyang di masjid. Masjidnya ditutup urang, mulai kada boleh sumbahyangan, misalnya. Tapi masjid nang buka. Ya kan? Nah, teh. Dahulu kada ditangati urang ke masjid, kada inguh-inguh handak ke masjid. Wayah ini abut, apa ini ditutup masjid, apa iyanya? Sorang ke masjid dua kali setahun, sumbahyang hari raya banar ai. Nah, ya kan wajib padahi, wajib lawan anak kita nang balik lalakian, lawan laki kita, ya kan sumbahyang Jumat itu hukumnya wajib lawan lalakian. Amun babinian pang belum sumbahyang Jumat, boleh lah, boleh, soh, kada lagi sumbahyang zuhur. Bila kada sumbahyang Jumat, sumbahyang Juhur gantiannya. Lalakian pang misalnya kada kawa bajumat, misalnya tuh kada apa, prai sama sekali lah, tatap wajib sumbahyang Juhur. Kalau misalnya Jumat kada sumbahyang, kada sumbahyang ai lagi, kada, tatap wajib sumbahyang Juhur. Nah, bilanya urang nang kada sumbahyang Jumat tiga kali baturut-turut tanpa ada uzur syar'i, nah, maka dicap oleh Baginda Rasul sebagai orang yang termasuk golongan munafik. Nauzubillah min dzalik. Tiga kali baturut-turut kada sumbahyang Jumat. Amun garing, kok uzur syar'i ngarannya. Hujan labat banar, ya kah? Kada kawa turun, uzur syar'i ngarannya. Ini nang kada kawa apa-apa tuh. Koler haja, koler sudah sumbahyang turun main Jumat. Apa? Ngantuk mata. Tiga kali kada sumbahyang Jumat digolongkan daripada urang munafik. Nauzubillah. Dan mambanyakkan akan zikrullah, ujar Syekh Samin Al-Madani, iya kah? Bazikir, baingat, nah, lawan Allah Ta'ala. Jadi bahasa kita tuh, ini kada babinian sini ja pang lah, hampir di mana-mana bilanya babinian itu takumpulan, nah, itu tadi pang sudah. Manyambati urang, kena. Manggibah urang, bahasa wahini manggosip urang, ya kan? Nah, dikurangi ai, mintu tuh dikurangi. Sayang pahala kita. Bila kita katuju manyambati urang, manggibah urang, pahala kita ni kena di akhirat dijulung lawan urang nang kita gibah. Uyuhnya kita sumbahyang, puasa sunat, bangun tahajud tangah malam, sumbahyang duha, banyak baisian pahala ni modal. Imbah dihisab kena, oh, nyawa semalam manyambati mamanya Amat, misalnya, manggibah inya, ya kah? Arti gibah tu bila inya mandangar nang kita pander, sangit, kada, hatinya kada senang, gibah ngarannya. Meskipun bujur, nang kita pander tu bujur misalnya, ya kah? Amunnya salah nang kita pander, fitnah ngarannya, ganal lagi dosanya. Jadi supaya selamat apa? Jangan manyambati urang ngintu. Jangan manggaduhi urang. Kita gin banyak baisian aib, baisian kakurangan. Mamanya Udin tu maengken banar jar, ha? Urang disambati. Sorang pang sama engken jua. Koyo banar nyawa jar, ha? Nukar kendaraan batampai jar. Kaya apa batampai mun mobil maantarakan, maulah batutup. Sorang katuju banar mahual urang, manyambati urang, manggaduhi urang. Bah, nyata bahutang sudah kredit kah sah, mau bini apa kredit kah? Ada kah duit sidin jua? Nang mau tiap bulan sidin jua, kanapa kita nang abut? Ya, kok sudah ya. Nukar galang lagi nyawa jar. Hah? Kenapa urang nukar galang kah? Nukar apa kah? Jangan katuju manggaduhi urang. Ya, sama gaduhan tuyul nyawa jar, bagawi kada kelihatan jar. Menuduh urang pulang. Kan fitnah jadinya mun kada bujur. Jadi napa nang handak jalan salamat tu lah, ya mangurangi bagaul bakawan nang kada memberikan manfaat lawan kita. Kada boleh lah badudukan bapapandiran, boleh ai. Asal jangan manggibah urang, manyambati urang, manggaduhi hal ihwal urang. Kita ni pun banyak baisian kakurangan, ya kan? Kita banyak baisian aib. Maka kita mambarasihi diri kita, manyambati urang engken, sorang ya engken jua. Manyambati urang wani lawan laki, nah, sorang sama ai jua. Iya kan? Baik manggaduhi diri kita, oh, aku ni lawan laki wani. Wani lawan laki. Misalnya nih, barakat badadangar, barakat ke majelis, oh kada boleh pang kalinya wani lawan laki tuh. Kukira kada papa pang, soalnya lakiku tuh anum pada aku. Nah, biar laki anum pada pian, misalnya nih, nang bini umur 65 tahun, nang laki umur 17 tahun. Nah, cucu kalo nih. Kayaknya ngaran jodoh tuh kada tahu pang kita. Ngaran jodoh tuh ya kalo, napa apa lihat si lakian ini nang biniannya tadi, nang ini umur 65 tahun tadi, kenapa kalihatnya nang kaya Syahrini kah? Kawan aja habis uma nyawa nih, tabalik mata aja. Jadi kawan ini kawin, tadi maksud. Kukira laki nang cium tangan aku, guru ai, aku tuha pang baginya. Kada, tatap meskipun tuha bini pada laki, tatap kedudukan itu tinggi pangkat suami daripada si bini. Nah, tatap tinggi pangkat laki lawan daripada si bini tadi, tatap wajib menghormati bini lawan lakinya tadi. Jadi jangan lawani lawan laki, nah itu bahaya kan. Lalu banyakakan zikrullah, ya. Arti zikrullah itu bisa dengan makna kita membaca, berzikir, atau dengan makna mengingat di hati. Meskipun muntung kada babacaan, tapi di hati ingat, ada jua nang kaya itu. Kita nang urang awam ini balum kawa lagi hati ini ingat. Jadi muntung ya latih dulu. Salawat kah, zikrullah jua. Ya kah? Istighfar, zikrullah jua. Subhanallah, zikrullah jua. Baca Al-Quran, zikrullah jua. Ya kah? Bisa-bisa kita yang mencari kawan tu nang membantu kita untuk mendekatkan diri lawan Allah, lawan Rasulullah. Ini kada bila kawan baik ke majelis, macam-macam alasan, sakit batis lah, meriap dingin lah, kada kawa duduk lawas lah. Han, imbah dibawai anu hari Minggu ni kah ke Pantaian, mau nomor satu absen sidin. Pantaian, mana mulai sini ke pantai berapa jauhnya? Lawasnya untuk kada sakit batis ai. Malam anu ni baca Yasin itu mendangar manakib. Aku mas melihat dingin awak pas hujan tadi, ada aja alasan. Nah, jadi alhamdulillah kita bila kita tuh nah diberikan apa kawa dan hati itu mau aja tuh untuk mengerjakan kebaikan, itu nikmat yang luar biasa sudah. Biar bisi amas tuh 3 kilo di rumah kada apa-apa, simpanan duit 300 juta kada apa-apa. Bila beribadah rajin kita nah bagus tuh, utang kadada, alhamdulillah. Ini mana utang banyak, mana rumah menyewa, sewaan handak sampai, mana rumah miris hujan, mana laki panyangitan lawan engken-engkennya, baibadah koler pulang, nah rugi kita. Rugi kita. Jadi bahasanya kayaknya nah, supaya nyaman. Kita dalam hidup ini kan kada berataan nang sesuai lawan kehendak kita. Kehendak kita berataan ini kan handak sugih berataan lo. Oh, berataan handak sugih lo. Cuma kan nang ngaran hidup ini ada nang Allah kehendaki diandak di sugih, ada nang kada. Umpama kita ini diandak di kada sugih di dunia, sebuting barang, jangan sampai di akhirat miskin. Ya kah? Dan kita yakinakan pulang lah di hati lah bahwasanya nikmat dunia ini sifatnya kada balawasan. Itu tuh. Aja handak sugih silahkan, handak nyaman hidup silahkan. Cuma ingatakan nikmat di dunia ini kada balawasan. Jangankan kita sudah meninggal, nang kita bertambah umur gin lah, nikmat tu sudah tunggal dikitan dikurangi. Bujur kada? Ini waktu umur pian 30 tahun, ya kalo, kan ya umpama tu disurungi kawan anu apa namanya durian, sampai makan masih urang saruan akikah kambing, makan aja masih. Hari raya bailang disurungi kawan kacang, makan aja. Bertambah umur 30, 40, 50. Nah, itu sudah ada dah pengurangan nikmat. Nah, kambing ada di kolesterol. Nah, ya kan? Nah, kacang. Nah, gigi rokok mamamah, mamamah kebanyakan asam urat, belinjo, nah, sama. Lalu mati lagi kita, nikmat dikurangi. Itu pang dunia sudah. Nah, amun ngaran tuha, biar pupur tu 3 mili tabalnya, tatap ai tuha. Itu pang dunia, kada kawa didustai. Kada kawa diapa-apai. Nah, biar operasi segala operasi, nang ngaran fisik tu kada kawa dioperasi. Maksudnya kekuatan nang di dalam ni kada kawa. Aja ini umur 75 tahun, operasi plastik nang kaya gadis nang 18 tahun, bentuk keluar. Kawinakan nang lawan nang anum, manggah nang 75 nini tadi, kasihan sidin. Meskipun dioperasi, kada kawa, itu pang dunia sudah. Hah? Cuma kebanyakan kita tertipu lawan dunia ini. Nya semakin apa, handak kiamat, semakin pandai bersolek bahasa orang, semakin bengkeng bahasa kita. Makanya kan Isra Mi'raj itu ketika Rasulullah di lawan malaikat Jibril ada yang memanggil, apa bahasa kita tuh, ujar Nabi mengisahkan orangnya tuh tuha, tetapi dandanan apa, pemakaian kaya gadis, kaya anum, tapi tuha, nini bahasa kita, tapi pakai salawar lepes gitu. Nah, baju you can see, rambut besemir, tapi nini. Nah, itulah perumpamaan dunia, tuha dunia ini nah, cuma pandai bersolek. Lalu banyak tadi itu orang dikira gadis tadi. Kalinya nini. Nah, ya kok itu jar Jibril perumpamaan dunia, wahai Rasulullah. Semakin tua, semakin pandai bersolek, semakin banyak nang tertipu. Pokoknya indah tu pang tapisah lawan dunia. Jadi aturannya tuh kita ni lah nang tuha-tuha ni lah. Aturannya tuh berterima kasih. Kenapa? Sebab ditolongi Tuhan untuk mengurangi cinta lawan dunia. Nah, semakin umur bertingkat tuh kan semakin banyak nang dunia kada kawa kita nikmati lagi. Bangun umur 60 tahun, 50 tahun, bawa lari pagi. Selamat. Panjang beurut kan ya. Hah? Mun nang masih 30, 20, masih sehat masih ya Allah. Jadi itu tadi dunia itu nyamannya kada belawasan gitu. غدوا وعشيا قياما وقعودا وعلى جنوبكم, dan melazimkan musyahadatu wahdatul ahad. Jadi berzikir mengingat akan Allah Ta'ala tadi pagi, sore, baik kita berdiri, baik berduduk, وعلى جنوبكم ketika berapa, pokoknya di setiap keadaan beringat bahasa kita tuh ya Allah. Apalagi zaman wahini han. Bilang malaikat Izrail kujuk-kujuk di Banjarmasin aja ya Allah. Tiga kena sehari ini, lima. Nah, diantar ambulan nih. Cuma alhamdulillah bakurang pang pinanya wahini nih, saat ini. Bakurang anu malaikat Izrail di sini nih. Ya Allah di Banjarmasin nang sebelum sebulan 2 bulan nang sebelumnya itu bilang kujuk-kujuk banar sidin. Kena di RT anu di anu meninggal aja. Hah? Kada Ada nang tuha barataan jua, ada nang 30, ada nang 20, ada jua nang tuha, ada jua. Ngaran umur tu. Jadi baingat, ujar Syekh Sa'ad Al-Madani. Zikir itu imma kita itu dengan muntung atau baingat lawan hati. Gitu. Dan berzikir ini kada papa kada baudu, ya kah? La ilaha illallah, astagfirullah, boleh aja. Binian datang guru istighfar boleh lah guru, boleh. Astagfirullahaladzim, ya kah? Yang kada boleh baca Al-Quran. Orang haid tuh, ya kah? Atau orang junub tuh kada boleh baca Al-Quran bila kada tuntung junubnya tadi, bila kada tuntung haidnya tadi sudah mandi, hanyar boleh baca Al-Quran. Mun berzikir bebas. Iya kah? Nah, tempatnya paling kena nang kada boleh sembarangan, mulai apa mendangar manakib nasihat Syekh Saman, lalu dia handak aku pulang harus berzikir terus sampai di WC misalnya, nah kada boleh, haram kita. Mun handak di hati beingat, gitu, ya kah? Dan melazimkan musyahadatu wahdatul af'al, ya kah? Latihan kita. Ilmunya ada jua nih, artinya maingatakan nang barataan ini samunyaan gawian Allah Ta'ala itu di hati. Hakikat bahasanya ya Allah, barataan gawian Allah Ta'ala. Hakikat, cuma kan selain hakikat kita ini syariat. Wah, misalnya barataan gawian Allah Ta'ala, wani lawan laki gawian Tuhan jua, nah kada syariat ngarannya. Maambil duit urang gawian Allah Ta'ala jua, kada bersyariat ngarannya. Ini di hakikat di hati. Dan wahdatus sifat dan wahdatus zat. Ini levelnya kelas atas sudah. Nang kita orang awam ini maingatakan barataan ini gawian Tuhan. Ya kah? Nang terjadi ini barataan gawian Tuhan di dalam hakikat, di hati itu. Dan kita harus jua baikut lawan syariat supaya pas nang hakikat tadi. Bila kada baikut lawan syariat, camuh. Makan di warung kada bayar, kenapa? Gawian Tuhan. Oh, mantap. Hakikat, iya kah? Dicatuk tukang warung ai di kapala. Kenapa ikam catuk aku di kapala? Ujar nang ampun warung, gawian Tuhan. Nah, dibalasnya jua. Tu kada bersyariat. Kada pas ngarannya. Dan muraqabah, ya, arti muraqabah ini merasa kita itu diintai, dilihat Tuhan, dilihat oleh Allah Ta'ala nang bersifat basar, ya kah, tauhid nih. Bila kita merasa diintai Tuhan, lalu kada handak babuat nang sidin sangit. Nang nyaman mamaham kita ni lah. Pian tahu ya CCTV, tahu lah CCTV? Lain TV, CCTV itu kamera. Nah, kamera itu maarah, misalnya ada CCTV di sini nah. Nah, bilanya dibuat di CCTV tadi, kelihatan apa nang kita gawi dan terekam, ya kah? Pian misalnya bejoget, nah, ya kalau pian sorangan nih, tapi ada CCTV, pian kira kada ada melihat urang bejoget pian. Nah, sakalinya anak pian memandahkan pian ada namanya di TV bejoget tadi, oh, reda, reda, bakulim kita, ada buktinya, ada CCTV. Allah Ta'ala Tuhan kita, nah, ini muraqabah itu lebih hebat daripada CCTV. Sidin tu melihat kita tarus 24 jam, seharian semalaman dilihati Tuhan kita. Mun kita meyakini ini, memantapkan tauhid kita nih, nah, kada handak kita berbuat nang sidin sangit. Laki mandi, datang begawi. Kita bini menyimpunakan bakas laki baju-baju sudah selawar. Sakalinya di apa namanya, kantong salawar laki, duit ada. Amun kita merasa Itu kita melihat di rumah nih, kita lawan laki ja. Amun merasa kita diintai CCTV Allah Ta'ala, kada wani handak menyempol duit. Ya kan? Laki tahu kita kada berhitung jua duit. Maka di kantongnya 3 juta. Misalnya, misalnya, ketika kita sadar, oh, CCTV Allah Ta'ala ada, sidin maha melihat. Dan kada tahalang, amun CCTV di dinding masih kada kawa. Ini CCTV di sini di dinding, kita misalnya bejoget di dalam kamar kada melihat, ada dinding. Amunnya CCTV, bahasa kita tuh, munnya pandangan Allah, nang mah Allah dalam sifat basar tuh, kadada nang mendinding lawan pandangan sidin. Jangankan nang kita gawi di batang tubuh kita nang talihat mata, nang geretek hati kita gin sudah diketahui sidin, dilihat sidin. Tahu nang di hati kita nih Allah Ta'ala. Jangankan Allah Ta'ala, kekasih-kekasihnya pun, wali-wali Allah Ta'ala itu ada yang Allah Ta'ala kahandaki dibukakan sidin hijab, kawa melihat geretek hati kita nang urang awam nih. Allah Ta'ala menghendaki bailang wadah wali anu. Masalah nyawa nang ini, nang kaya ini, nang kaya ini. Balum bapandir kita tahu sidin tu. Wali aja hanya makhluk aja, apalagi Allah Ta'ala. Nah, bila kita sadar muraqabah, bahwasanya kita ini diintai oleh Allah Ta'ala, baik tu kelakuan. Ya kan? Ittaqillah haitsuma kunta. Ujar Rasulullah, takutlah engkau akan Allah Ta'ala, bertakwalah ikam kepada Allah Ta'ala di mana pun ikam berada. Yakinakan Allah Ta'ala melihat. Mau tu baik. Sorongan di rumah. Ada orang. Aku ni handak sumbahyang kah kada, kada tahu jua orang. Ya Allah, kada tahu jua orang. Sorongan pang di rumah. Jadi, handak sumbahyang kah kada kah, kada tahu jua orang. Ingatakan, Allah Ta'ala maha melihat. Dan penglihatan Allah, bahasa kita nih lah, kada tertutup oleh sesuatu apa pun. Kalau misalnya kita dalam rumah, dalam kamar, pajahi lampu pulang, hadap banar kalau guring kita berselimut pulang, subuh nih, kada ada jua melihat, bujur ya, manusia kada melihat, Allah Ta'ala melihat. Bila kita merasa maingat-ingatakan, dipantau, bahasa orang ini, diawasi oleh Allah Ta'ala, biar sorongan, biar dalam kamar, tatap sidin tahu. Oh, ih, baik sumbahyang, meskipun dulu terpaksa. Ya kah, kada tegawi dulu nang disangiti sidin nintu. Muraqabah. Banyakakan baca Al-Quran, jar sidin. Ya kah? Dan salawat atas baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kira di antara amalan yang paling bagus dua, yaitu membanyakkan akan salawat dan membanyakkan akan istighfar. Di dua amalan ini nang oleh guru-guru kita dianjurakan untuk kita jadikan amaliyah wiridan, istighfar dan salawat. Istighfar tanda kita maakui sebagai hamba yang banyak tagawi dosa. Salawat tanda cinta kita lawan Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan dua amalan ini kadada, apa bahasanya tuh, larangannya bagi siapa aja yang membaca. Ya tadi tuh, bebinian datang bulan, bolehlah istighfar dulu, boleh, bolehlah salawat dulu, boleh. Junub, iya kah? Imbah main bola lawan laki misalnya, ya, nang masih bisi laki, balum mandi lagi, bolehlah istighfar, bolehlah salawat, boleh. Jadi bebas hambatan. Cuma tempatnya jangan di tempat yang dilarang, kayak di WC kada boleh. Ya kah? Jangan dulu. Kalau di WC kita sambil jatuh genteng, ya Thayyibah, ya Thayyibah, nah, kada boleh. Ya kan? Istighfar itu apa? Salawat itu bukan hanya sallallahu ala Muhammad atau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, Bentuk pujian-pujian lawan Rasulullah pun termasuk salawat. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ya kan? Itu salawat jua, burdah tuh. Mendengarkan Maulid Habsyi salawat jua. Kasidah-kasidah nang memuji baginda Rasul salawat jua. أنت والله شفيع. Salawat jua lawan Rasulullah meskipun bentuknya pujian atau kasidah dan istighfar, dan menyampaikan segala hajat manusia dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas dalam hati dan menambah kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan dengan barakat kita membaca manaqib aulia Allah Syekh Salman Al-Madani, mudah-mudahan yang pertama kita kawa dulu tunggal dikitan maamalakan apa ujar sidin tadi. Sumbahyang fardu dijaga, artinya digawi, amun kawa bajamaah, ya kan? Kemudian jangan hati itu lepas dan jangan pangoler muntung bebacaan. Itu tuh. Kenapa, Bro? Bacaan yang paling baik. Nah, ujar guru kita, di antara wiridan yang paling baik itu dan usahakan kawa istighfar dan sholawat. Ya kan? وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Mun kada khilaf, selama kita katuju membaca sholawat, itu dia tuh nang digarisbawahi, memahamakan kita. Dan selama kita katuju istighfar, Allah Ta'ala kada akan menimpakan musibah lawan kita. Di bahasa nang nyaman, bila handak nyaman di dunia dan akhirat, istighfar dan sholawat. Nah, itu dia tuh, ya Allah. Jadi itu inti daripada manaqib kita malam ini. Sumbahyang dijaga, mun kawa berjamaah, kemudian sholawat dan istighfar amalannya. Jadi mudah-mudahan ulun kawa maamalakan, pian jua kawa maamalakan. Mudah-mudahan segala dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa seluruh kaum muslimin muslimat diampuni oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan segala hajat kita barataan dikabulkan, diijabah oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.